Bazalwane, ngijabule. Ungenti ividiyo Lelihlelo nje make ngingamane liqhubeke. Uthathe ividiyo sekunenelile. Bazalwane, sijabulile. Siyajabula kakhulu. Yebo, siyajabula. Sishiyile, sisuke sathela usista sibele ekhaya ngoba besisosayitolo. Besisitolo senza ukuthi siyayithola le sekuba ngukuthi bashiya usista bese sithi kodwa nje sitawufika. Lohleko siyafisa ukuthi siqhubeke silunge. Yeah, uvumele ngalamakhulu mane. Yeah. Abophelile. Yes, ngibambile ngwezi. Ungakhohlwa kamhlushwa Kamhlushwa. Yes. Bese inkosana zakhele Emagodi. Ubani wasemagodi na? Babhidene namake methuli. Bonke basemagodi. Oh, okay, bazalwane. Bathi lethe le album. Ya, yathi siyikhipha nje. Lele Lele nshayana. Ledlala before siyaphela yona. Ya. Okay, bazalwane, siyabonga Nkosi yami. Siyabula kakhulu nasilokubona nje. Ngishutha nje. Nkosi yami. Mina ngishutha nini nani bazalwane sami? Ngishutha phela ngimphefumulo wami ngishutha sisithombe senu.